Kardom, neli men Mahendra Engti, neli Sing Asam Havar Amei chunbang apu. Nelitum dak ke bang an. Nelitum dak Sing Asam Havar Amei ahin pen dak Taralangso nangchepate dun abangke bang 900 an. Ke ladak nelitum kedo pen bini kesung. Oh. Kasih sa. 90 le. Nelitum dak Sing Asam Havar Amei ahin pen dak Taralangso nangpale labangke nelitum bang 900 an. Kedo kethak kesung. Nelitum ladak kedo kethak kesung kasisak neli hai abang te ave sitame la botol dokan kahel pen ajok osomar atum abang sopi ason do, singjam mane ke pasi, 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 lahai abang do. Karena kaprek kesung mata. Te ladak nangchepate dun dak lang dari pini pini dak. Pini pini. Ade rat tak chini. Ade atum ke mane riso jam sami ke tanong lang, ade kan chai, delak kila hai kita sami. Kalang lo labangke. Ilitum rong aje pulote kejui laso abang kali. Ilitum akhei. Ilitum akhei arong aje mate ilitum kelun kekan punon, lun temo le punon. Laso aphansi ilitum isi rong aje pu nangpilo, athe ilitum akhei jutang jubat lapu-ansi pachanji mate lapu-ansi pangdang ponji pulote ilitum labangso rong aje along pensi ilitum pon nangji. Lamate ilitum rong pen nangjuidun, nangkelangdun, nane jambile thon kelangdun, kelangdam tangho, nane garden kelangdam tangho labang kali, ilitum rong pen nangpar ke jasemet pet ilitum chetudun nangji abang ke lalo, ilitum kachepate ason amung along. Isi alam rinong chingdi chepate le punon, nimso chepate le punon. Mate lun barim haihui, rona rong kim alun tangho, sar kebar alun tangho. Lahaihui alun chepate alongsi ilitum rong pen kevang atum te jasemet pen non ove kimi riso ejang atum. Hala lo bang, halaso along abangsi ilitum arni pidun nangji, langdun nangji. Athe ilitum ove kimi atum jongsi non kevang lang apor aphan labangso rong aje along pen ilitum charlidunde, lun temo tame ilitum rimdunde, lo pulote kevang lang apor abang ke ilitum, la ilitum aron atang le temat porong puthi kelun kan le punon ilitum kevangji apor ahut abang kasiksak dokok tahai. Lasi ladak pensi ilitum charli pon nangpo. Athe ove kimi atum jongsi lahai riti niti aron atang kelun kekan le punon, porong puthi alun chi le punon sitame ilitum dak pensi charli ponpe. Bak kesar apor jongsi ilitum rimdunde le pulote, bo kevangji apor abang ke ilitum akhei along laso aron atang kachingthum, laso abang ilitum siksak dak.